刘培元的英文教室啊，正确发音篇啊，第102集。我们来看看这些音怎么发。譬如这个棉花 ，cotton， 它是 cotton 啊。我们待会回过来再去讲它这个音标母音，它这个特色，它念 cotton。咳嗽呢念 cough。那这个 country 有两个意思，一个是国家，一个是乡下啊。country 它念 country。那这个是成功呢啊 cool， 所以我们正变成功也是 cool啊，那个字也常用啊 cool。那礼貌呢，我们念 courtesy 啊 courtesy 啊，这是我目前11个 YouTube 的频道。好，我们看呢，那棉花的 cotton 它主要是这个卷舌音 r， 它念 r， 因为很多这个像这些母音它都有两个对照，一个是卷舌，一个不卷舌，通常是这样对照，所以造成我们的发音不准啊，就这些小地方啊，它卷舌的 cotton 啊，它是名词，我们看到什么意思呢？ The threads that grow around the seas or top plant grown especially in the U.S., China, and South Asia。thread 就是像那个棉絮一样，或者像线一样的啊，这样的东西线啊。The grow 在哪里生长？就是长在这个种子啊，在一些比较高一点的啊，一些那个 plant ground 啊 plant 啊，就是一些比较高的植物啊，它的籽可以抽取出一些像棉絮啦、一些线的东西啊。ground 在哪里生长呢？这些植物通常在美国啊、中国啊，或者是这个南亚啊，就是棉花啊，棉花就是可以长出这个啊，可以抽出一些那个棉花絮出来。好，我们比如造个句子 ：The beautiful overcoat is made of cotton。The beautiful overcoat is made of cotton。啊，这个很漂亮的，我们说外衣或者外套或者大衣都可以，反正是 over 是外面的，套上去的。over 意思很多，所以介系词意思最多啊。over 可以超过，可以是超过的意思，可以说是越过，可以是在上面，可以是套在外面的意思很多啊。所以这个外衣呢，大衣呢是由棉做的。The threads that grow around the seas have a top plant grown especially in the U.S., China, and South Asia。啊，这个不好发音。亚洲我们念 Asia。The beautiful overcoat is made of cotton. The beautiful overcoat is made of cotton。啊，所以这个要卷舌，就记住棉花卷舌 cotton。那这个咳嗽呢是 cough， 它也是卷舌的 o 啊 ，o 有两种啊，就是有不卷舌的 o， 有卷舌的 r， 两个不一样。它这个 r 带一点点 r 的音 ，cough 啊动词，它意思呢 ，to expel air from the lungs suddenly with a sharp, short noise。啊，就 expel 就是把东西弄出去 ，expel 喷出去、推出去、挤出去啊，弄出去啊，就是把空气吐出去啊，从的胸啊。就是这个 lungs 是肺啊，胸部里面的那个肺啊，肺脏啊，突然的因为 cough 是突然的嘛，咳嗽是突然的啊，它是先前就是一阵强烈的空气的流动啊，就 suddenly 突然的，然后有一个 sharp 很尖锐的一个 short 短促的一个噪音，咳嗽嘛就噪音啊 ，to expel air from the lungs suddenly with a sharp short noise 啊。我们就造个句子 ：The dust made my daughter cough badly. The dust made my daughter cough badly. 啊 ，dust 就灰尘，这灰尘让我的女儿的 cough 让她咳嗽的 badly 就是很严重的啊，咳嗽的很厉害，很剧烈。The dust made my daughter cough badly. 啊，因为这个是大卷舌的音 badly 啊。那 country 呢？我们看它意思，它这个字不好念。啊，就是它也是 r 的音啊，前面那个cotton 是卷舌的 cotton 啊，这个 country 就不卷舌，还带的音 country
啊，如果念成跟棉花一样，就会变 country， 所以有些人念错，念成 country， 它不是 country， 不卷舌带耳铃 country 啊，它的意思是 a political state or nation or its territory， 它就是一个政治的一个state。的意思很多啊，一个州啊，也可以是国家的意思，一个政治的也可以当做一个实体啊，就是一个政治的实体或者一个国家啊 ，or its territory 或者它的一个版图啊 ，territory 是土地版图啊。那当然，我们一次只介绍一个意思，那它还有别的意思，就乡下、乡间啊，那我们就不去讲了。因为我们重点是在讲它的发音，而不是讲它的一字多义啊。所以它是国家的意思 ，a political state or state 也可以当国家，也可以当州，也可以当状态。如果加 MNT statement 是声明，甚至也是对账单，银行大哥大什么账单对账单所以这一字多义是很会跑。A political state or nation or its territory。我们造个句子 ：The U.S. has been the most powerful country in the world for many years.The U.S. has been the most powerful country in the world for many years. U.S. 就美国，所以美国很多人讲法 ，USA 也是美国 ，US 也是美国 ，United States 也是美国 ，United States America 也是美国所以很多。但是你不要讲 America， 因为为什么？你讲 America 两个意思，一个就是美国，一个是美洲但是为什么不要用 America 讲呢？因为还有中美洲嘛，还有南美洲嘛。就像英国，你要讲 Britain， 要讲 Britain， 不要讲。要讲那个British 或者 Britain， 不要讲 England 或 English， 因为那只是英格兰嘛所以那个英国要讲不列颠美国就要讲 US 或 USA， 不要去讲 America， 因为搞不好南美洲、中美洲以为在讲它，因为这是北美大陆嘛这美国呢 has been 已经一直以来都是世界上最强的国家很多年，所以这个 has 后面的跟的这个叫助动词呢，叫做完成式但这名字取不好了它真正的意思就是说一段时间以来，所以我们一般只会用现在式、过去式一个时间点或未来式。但是不管你是现在完成是用 has 或过去完成是用 had 就都是表示一段时间，所以这个很好用，但我们一般亚洲人不太会用。所以 has been 就是过去一段时间到现在，但现在还持续着。比如说我已经经商很多年，我现在还在经商；我已经念书很多年，我现在还在念书，还是硕士班、博士班。如果 had been 就是过去一段时间我都是，但现在已经不是了这差别在这里。所以现在完成是 has 或者 have， 或过去完成是 had， 过去都是一样但是现在完成是现在还持续这种状态had 就是没有了，现在没有了，只是过去一段时间维持了但是现在没有了The U.S. has been the most powerful country in the world for many years。 因为美国一直强嘛，它现在还是强，就用完成式。你说罗马，你就用 had been 就罗马以前很强很多年上千年了，可是没有了。cool 这个就没有什么问题 cool， 可是呢，为什么要列出来呢？因为我们列出这些正确发音就是第一个常用字，第二个就是大家容易念错。那这 cool 没什么学问可是呢，大家可能念成这个 C-O-U 可能念成 cope， 因为它有 O 嘛，可是又有 U， 可是 O 在前面，有些人可能念成 cope 所以我们不能说看它的字母去念所以以前有种讲法就是说自然发音，你跟着它怎么念 O 就念 O， 可是 O 可能念 U 这个是不规则的就很多字母不规则 E I 都可以很多种不同的发音所以它念 U 而不念 Ku， 它不念 Ko， 它念 Ku 但 P 不发音，所以很多不发音，像那个梳子C-O-M-B， 它 B 也不发音，它念 com， 它不念 comb 这样台语猪肉这个 comb 它不念，所以这个你不要念 Coupa所以有一种那个车子叫做汽车那个叫 coupe coupe 比较邪门那个掀背式的coupe 这是念 coup P 不发音他看我们的看来意思 a brilliant, sudden, and usually highly successful stroke or act
a brilliant, sudden, and usually highly successful stroke or act， 就是一个很杰出 ，brilliant， 很杰出的。一个 sudden， 一个突然的，还有通常的 usually 就是很大成功 ，highly successful 很高度成功的一个 stroke， 一个打击或者一个行动。那我一般讲是就是比较大的成功甚至那个政治上讲政变，但政变还要加一个 coup d'état比较大的一个很成功的一个打击或者一个行为就成功的意思这边我们应该要改成那个。大写 It's a great coup for me to beat a strong opponent in this tennis game. It's a great coup for me to beat the strong opponent in this tennis game. 就是这是很大的成功对我来讲 beat 击败用 defeat 也可以有很多字都可以用很强的 opponent 对手在这个网球赛里面。那 courtesy 是礼貌，它这个字不好发 舌头往最下面，就像土地、地球 earth 或世界 world courtesy 一般念不到就念 courtesy 它 courtesy 它意思就是 behavior marked by polished manners or respect for others， 就是一个行为 behavior 行为 mark 就是有什么特色呢 polish 本来是那个亮光剂就是这边当动词用就变成这个边是修饰过的意思就是很精炼修饰过的一个行为就是很典雅修饰过，或者是 respect for others 就是很尊敬别人，就courtesy就有礼貌礼貌的意思。Behavior marked by polished manners or respect for others， 我们造个句 show your courtesy when you meet a woman当你遇到一个女人的时候，你要表现出你的礼貌show your courtesy when you meet a woman。好，那我们这边我们把发音再念一下 cotton The beautiful overcoat is made of cotton 要卷舌 The beautiful overcoat is made of cotton cough 动词咳嗽 The dust made my daughter cough badly The dust made my daughter cough badly country The U.S. has been the most powerful country in the world for many years The U.S. has been the most powerful country in the world for many years. It's a great coup for me to beat a strong opponent in the tennis game. It's a great coup for me to beat a strong opponent in the tennis game. tennis 是卷舌卷一半 tennis 你不要念 tennis 大卷舌不对，也不要念不卷舌 tennis 不对像桌子就完全不卷舌 table 网球卷一半 tennis Show your courtesy when you meet a woman 这个舌头往最下伸 courtesy 或者世界 world 或者土地地球 earth Show your courtesy when you meet a woman 这一集讲到这里